E' casca da te! E' casca da te! Gito, mi riuscire a fare un po' nel mare C'è un po' nel mare C'è un po' nel mare Molte la cicletta me la facevo Ogni giorno Avevo la cicletta L'avevo fissata Un'altra cosa Mi facevo sempre un'ora Tre ore di cicletta in gioco Molte la bevo insieme Le facevo ciclone in nome No, non lo facciamo Ma non lo vado a comprare Se lo facciamo spedire? Non lo facciamo? No, non lo compio Non lo facciamo? E tu hai? Ah, il borsi Ah, il borsi Perché non ne hanno fatto più Eh, hanno fatto un salgato Sto prevenendo la macchina Non ci vuole, non lo fai Oh, non fare niente Usiamo il teletraspogno Non è Il teletraspogno Non è Il teletraspogno Si, ti è dato tutto Allora, vabbè Allora, vabbè E' una forma E' un teletraspogno Ecco lui Il teletraspogno Eh, non ce l'ho fatto E tu ce la fa stampare qua Eh? Se non ce l'ho fatto E' un teletraspogno Sì, ti è dato due due due